Nyesel baru tahu Gerinda ini, grinding lasan jadi makin cepat dan anti pegal. Hai Sobat Dolis, aku mau kenalin nih produk terbaru dari Dolis, yaitu mesin Gerinda 4 inch Dolis BA735. Mesin Gerinda yang memiliki bodi yang slim dan ergonomis ini ternyata memiliki tenaga yang sangat mantap loh. Di video kali ini aku mau kasih lihat ke kalian betapa cepat dan mudahnya grinding hasil lasan dengan menggunakan Dolis BA735. Walaupun harganya cuma 200 ribuan, tapi kualitasnya nggak kaleng-kaleng guys. Yuk segera miliki Dolis BA735 sekarang.